pīkitai mo ha toe meʻa. Mo fakafetaʻi he ʻaho tupuʻa ʻo e lotu. ʻOku ke tuku ke mau kau ai. Ko e ʻaho naʻa ke hāʻele fakatuʻu ia ki he kolo ko Selusalema. Pea ke tuʻu mei he moʻunga ko ʻŌlive. Ko e ʻaho ʻi Selusalema. ʻE Selusalema, taumaiā ʻoku ke ʻilo e meʻa ʻoku kau ki hoʻo lelei. Ko e mau ʻunuʻunu mai he pongipongi fakakoloa ko ē ʻo hanga ki he ʻAfiona. Pea pehē homau loto, ʻoku fēfē ʻa e fofonga mai ʻa e ʻAfiona ki moʻunga ia moʻoni. Ko Selusalema ia. ʻOku ke ui kimautolu ki ai. ʻOku ke tō ʻa loto, pea ʻoku ke kātaki. Ka fakafetaʻi mau ʻilo, ko e tokotaha kotoa pē ʻoku tōnounou ia. Ko e tala ia ʻa e folofola. He naʻe fakaʻalu kimoutolu ko e koto angahala. Pea angahala ʻemau ʻaʻahi mātuʻa ʻi muʻa. Talu ai e tuku fakaholo ʻo ʻemau angahala ia. Pea ko e moʻui ʻa ha tangata naʻe pau ke mate pea mo e malaʻia taʻengata. Kae fakafetaʻi. Ko e uho ʻo e ʻAfiona ko e ʻofa. Ko e ʻofa ko ia ʻoku mau ʻunuʻunu mai ʻo kula he hingoa ko ia ko Sīsū Kalaisi. ʻA e hingoa ʻoku ʻalu atu pē taha. ʻA eni ʻoku mau fakamanatua. ʻA e tātātuku ʻo ʻene ngāue ʻi he māmani ko ē. Ke kilala e faʻahinga ʻo e tangata. Pea ʻoku mau ʻunuʻunu mai he tātā ko ia. Pea fakangofua kimautolu ke mau lea ʻApā Tamai ki ho ʻAlo. Ki ho ʻAlo ko ē. ʻA kinautolu pē ʻoku nau tui pīkitai ʻi he ngāue naʻe fai ʻe ho ʻAlo. Fakafetaʻi ko kimautolu ia ko e tuʻunga ia ʻo ʻemau tuʻu he pongipongi ni. ʻO hanga ki he ʻAfiona. ʻO fai e fakafetaʻi kiate koe. ʻI he ngaahi tāpuaki kehekehe ʻo e moʻui kuo ke fai nasi ʻaki ʻa e ngaahi ʻaho ni. ʻOku fongafonga ola ʻa e ongo tuli ke fā. ʻOku lelei pē ʻa houʻeiki mo haʻa matāpule. ʻOku lelei pē tangataʻeiki faifekau tauhi. ʻA e faifekau ako pea mo e fāmili. ʻOku lelei pē ongo setuata mo e toenga siʻi kau toulekeleka. Kau aʻusia kotokotoa ʻa e faingamālie ʻo e moʻui pea mo e tāpuaki ʻo e ʻaho ko eni. Ko hai te ne lava ke fakamatala? Hangē ha fuʻu ika lahi kuo tufa lelei. Te mau ʻinasi he ngaahi tāpuaki ʻa e ʻAfiona. Kuo te fakafonu ʻaki homau ngaahi fāmili ʻo fonu ʻi fale mo tuʻa. Pea ko e efiafi ni, kuo mau tuʻu pē ʻo hangē ko e hiva Hosana, Hosana kuo fai ʻe he fānau he ʻaho ko ē. Ke fai hono fakahikihiki. ʻOku mau ʻilo kapau he ʻikai ke mau fai hangē ko e lau punake ʻo e pongipongi ni, ʻe hiki honau ngaahi leʻo ʻi he ngaahi maka. Fai ʻenau Hosana ko honau faama. ʻOtua Māfimafi, mau ʻunuʻunu mai he pongipongi ko eni ke fai e himi Hosana ki ho ʻAfiona. Mau hanga atu fakamālō ʻi he ngaahi tauhi kotoa pē kuo fai mei he kolo siasi ni. Ka mau kei kolea ʻa e tāpuaki ʻa e ʻAfiona ke ke fakafonu kimautolu. Hifo Laumālie ʻo ʻofaʻaki kimautolu ʻi he feinga lotu ʻo e pongipongi ni pea mo e toenga ngaahi feinga lotu mau hanga ki ai. Puha mai hoʻo tāpuaki ʻa e folofola ʻoku ʻamanaki ke mau fanongo ki ai. Taʻaki homau loto ke mau tukulolo ʻaki ki he ʻAfiona. Mau hanga ki he pongipongi ni ʻa e ngaahi ngāue kotoa ʻa e siasi ʻoku mau hanga ki ai. ʻEmau vīsone kuo fakamohe mei ʻulu. Ko e langa ʻo e temipale. Ke ʻomi kimautolu ki he taimi pehē ni. Ke mau langa e temipale ke hao e fānau ʻa e siasi ki loto. Ke nau lava fanongo ki he folofola. Hūfia atu e vīsone ko ia. Mau hūfia atu e kau toulekeleka ʻoku nau toka mei ʻapi. ʻOku ʻikai ke nau lava ki Saione, moʻoni. ʻE ʻi ai pē taimi ʻe hoko kiate kimautolu. Ka lolotonga mau maʻu ʻa e faingamālie ke lava ki Saione ʻoku mau fakamālō ai. Ke aʻu atu pē ʻa e tāpuaki ʻa e ʻAfiona, nima ala pē ʻi he ʻo e ʻAfiona. ʻA e fakatōtōlaʻā ʻoku nau fai, ke fai ʻi he malumalu ʻo e ʻAfiona. ʻOku mau hanga atu ʻa e ongo ʻapi mamahi. Falemahaki, ʻa pōpula, homau ngaahi niʻihi, homau kāinga. ʻA e niʻihi homau fānau ʻoku nau kei moʻua ʻi he ngaahi hala fakatau ki he mate, ʻoku mau kole ki he ʻAfiona ha ngaahi fofonga mai ʻo tokoni kiate kinautolu. ʻOku mau lotu atu he pongipongi ni ʻOtua, ʻa e hiva mo e lotu ʻoku toe ʻi he ʻaho. ʻA e ngaahi polokalama kehekehe kehe ʻa e siasi ʻoku mau fakakakato. Tauange ke hoko ʻemau feohi ʻoku huluni ai ʻa e ʻofa fakaʻotua ʻa e ʻAfiona. ʻOku huluni ai ʻa ʻemau ʻamanaki ke mau hiva Hosana, ʻo ʻikai ngata pē ʻi he ʻaho ni ka ko e toenga ʻemau moʻui ke tāpuekina ʻe he ʻAfiona, ke fai e ngāue naʻa ke ʻomi kimautolu ki ai, ko e fakalāngilangi ʻa ho huafa. Tāpuaki mai ʻEiki ʻa e faifekau mo hono fāmili, ʻa e faifekau ako mo hono fāmili, ʻa e fakapaea kuo fai ʻi he loto lelei ʻa ho ʻAfio, ʻoku ʻi ai ha taha ʻe paea, ka ʻoku ne fai e ngāue ʻa e ʻAfio. Tāpuaki mai ʻEiki ʻa e toenga ʻo e siasi, ngaahi meʻa kotoa kuo melemo ʻi he lotu he pongipongi ni ke fakaaʻu ʻe he ʻAfio. Mau kole kātoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū, ka ko koe pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e Saame fakafetaʻi, ko e ʻaho fakakoloa ko eni, ʻoku hā ia ʻi he Saame 118. Konga ʻuluaki mo e konga ua, pea tau hiki mei ai ki he konga hono 19, ki he 29. Saame 118, veesi ʻuluaki mo e ua, tau hiki mei ai ki he 19 ki he 29 ʻo e konga. Tau fai pē angamaheni, te u lau atu e konga ʻuluaki pea tau fetaliaki ai. Saame 118. Fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Ko ʻIsileli ē, ke pehē ʻenau lea, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Tau hiki mei ai ki he veesi 19, fakamolemole pē he ngāueʻaki e telefoni ʻoku ʻikai lelei sio. Toʻo kiate au ʻa e ngaahi matanikolo māʻoniʻoni, kau hū ki ai, pea fai kiate ia ʻeku fakafetaʻi. Ko ia ʻa e matanikolo ʻo e ʻEiki, ʻo e māʻoniʻoni te nau hū ki ai. Te fakafetaʻi kiate koe, he kuo ke tali kita, pea kuo ke hoko ko hoku fakamoʻuiʻanga. Kuo mamata ʻi he fakalelei ʻetau tufunga, kuo hoko ʻo ivi tauʻolunga. Ko e meʻa mei he ʻEiki ia, pea fakaofo ki hotau mata. Ko e meʻa ʻoku tuʻu ʻi Sihova, ka hanga Sihova ke ne fakamoʻui muʻa. Tauange mo Sihova ke ne fakamonūʻia ia. Monūʻia siʻi haʻu ʻi he huafa ʻo Sihova. Maʻu kiate kimoutolu ʻi he fale ʻo Sihova. Ko Sihova pē ʻa e ʻOtua, pea kuo ne tuku ke hā mai ha maama. ʻOku ke lā koe, pea te u ʻoatu ʻa e fakafetaʻi. ʻOku ʻElohimi koe, pea te u fai hoʻo fakaikiiki. ʻE, mou fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Ko e ʻuluaki folofola ʻi he ʻaho ni, ʻoku hā ʻi he palōfita ko ʻAisea, vahe 50, veesi 4 ki he 9. ʻAisea, vahe 50, veesi 4 ki he 9. ʻA ia ʻoku pehē hono tuku. Ko ʻAtonai Sihova kuo ne ʻomi kiate au ʻa e ʻelelo ʻo e tama kuoku, ke u ʻilo ʻa e ngaahi lea ʻoku tokoniʻi ʻaki ʻa e ongosia. ʻOku ne fafanga au ʻi he pongipongi kotoa pē, ʻoku ne ueʻi hoku telinga ki he fanongo hangē ha tama ako. Ko ʻAtonai Sihova kuo fakaava hoku telinga, pea ko au naʻe ʻikai ke u talangataʻa, naʻe ʻikai ke u putu ki tuʻa. Naʻa ku tuku hoku tuʻa ki he kautā, mo hoku kouʻahe ki he kau fusi kava. Naʻe ʻikai te u fufū hoku mata mei he fakamā ʻo pē mo e ʻanuhia. Ka ko ʻAtonai Sihova te ne tokoniʻi au. ʻA ia naʻe ʻikai te u tuku ke lavaʻi au ʻe hoku fakamāʻi. Ko ia ai naʻa ku ngaohi hoku mata ke hangē ha maka humi, ʻo ʻilo ʻe ʻikai lava hoku fakamā. ʻOku ofi ʻa ia ʻoku ne fakatonuhia au, ko hai ʻe fakamaau mo au? Ka tuʻu leva, ko hai ia ʻoku mahopo, te ne ʻunuʻunu mai kiate au? Pea ka ko ʻAtonai Sihova te ne tokoniʻi kiate au, ko hai ha taha te ne lave hoku fakalea? ʻA te nau ngangana kotoa pē hangē ha motuʻi kofu, ʻe keina kinautolu ʻe he anu. ʻĒmeni. Mālō, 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 mālō. Hangē pē ko ʻetau ʻi Petefesi, ʻa Pētani, ʻetau ʻi Founga Moʻunga ʻŌliveti, pea ʻetau hifo fakataha. Fakafetaʻi. Mo Sīsū. Fakafetaʻi he fakamālie ʻo e moʻui. Tokolahi. He kiʻi feilaulau he ʻaho. Mālō. Filipai vahe 2, veesi 5 ki he 11. Filipai vahe 2, veesi 5 ki he 11. Pehē hono fakalea. ʻIo, ʻiate kimoutolu ʻa e loto pehē, ʻa ia naʻe ʻia Kalaisi Sīsū foki. ʻA ia, neongo ʻene ʻafio ʻi he anga ʻo e ʻOtua, ka naʻe ʻikai te ne lau ʻene tatau mo e ʻOtua ko e meʻa ke haʻaki puke ki ai. Kae kehe, naʻa ne fakamasivaʻi ʻe ia ia, ne toʻo ʻa e anga ʻo e tamaioʻeiki, mo ʻene hoko ʻi he tatau ʻo e tangata. Pea ʻi he ʻiloange naʻe hā ʻiate ia ʻa e tōʻonga ʻo e tangata, ʻa ʻene fakamoʻulaloaʻi ʻene hoko ko e fai taungofua ʻo aʻu ki heʻene mate, ka ko e mate ʻi he kolosi. Ko hono ua pē ia foki naʻa ne matuʻaki hake ʻakiʻi ʻa ia ʻe he ʻOtua, mo ne foaki kiate ia ʻa e hingoa māʻolunga ʻi he hingoa kotoa pē. Koeʻuhi ke ʻilonga ha tui ʻi langi mo māmani mo lolofonua, ʻe pehuʻi ʻi he huafa ʻo Sīsū. Pea ʻilonga ha ʻelelo ʻe fakamoʻoni ko e ʻEiki ʻa Sīsū Kalaisi, mo fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua ko e Tamai. Ko e Kosipeli ʻe lau maʻatautolu ʻi he pongipongi ni, ʻoku toʻo ia mei he Kosipeli hono tohi ʻe Maʻake, ʻuluaki ʻo e vahe, te u kamata lau mei he ʻuluaki ʻo e veesi ʻo tuku ki hono 11. Maʻake vahe 1, veesi 1 ki he 11. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea. Ko e kamataʻanga ʻo e Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Hangē pē ko e meʻa kuo tohi ʻe he palōfita ko ʻAisea: Vakai, ʻoku ou fekau atu hoku fakamelomelo ke muʻomuʻa ʻiate koe, ʻa ia te ne ngaohi ho hala. Ko e leʻo ʻo ha tokotaha ʻoku toafa, mo teuteu ʻa e hāʻeleʻanga ʻo Sihova. Fakatonutonu hono ngaahi hala. Pehē, naʻe ʻi ai ʻa Sione Papitaiso ʻi he toafa, ʻokú ne malangaʻaki ʻa e papitaiso fakatomala ki he fakamolemole ʻo e angahala. Pea naʻá ne ʻalu atu kiate ia ʻa e fonua kotoa ʻo Siutea, mo e kakai ʻi Selusalema fulipē, ʻo nau papitaiso kiate ia ʻi he vaitafe ʻo Sioatani, he vete ʻenau ngaahi angahala. Pea naʻe ʻai ʻe Sione ha kofu fulufuluʻi kāmeli, mo ha fakamaʻu leta ʻi hono kongaloto, pea ne kai ʻa e fanga heʻe mo e honi vao. Pea naʻá ne malanga ʻo pehē, ʻOku muimui mai ha tokotaha ʻoku mālohi ʻiate au. Ko e tokotaha ʻoku ʻikai te u taau ke punou ʻo vete ʻa e nonoʻo ʻo hono topuvaʻe. Naʻá ku papitaiso kimoutolu ʻaki ʻa e vai, ka te ne papitaiso kimoutolu ʻe ia ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea naʻe hoko ʻi he kuonga ko ia ʻa e haʻu ʻa Sīsū mei Nāsaleti ʻi Kāleli, ʻo ne papitaiso ia ʻia Sione ʻi Sioatani. Pea ʻi heʻene ʻalu hake leva mei he vai, naʻá ne vakai, kuo mahae ange ʻa e langi, pea ʻoku ʻalu hifo kiate ia ʻa e Laumālie ʻi he tatau ʻo ha lupe. Pea naʻe ʻi ai ha leʻo mei he langi, naʻe pehē mai, Ko hoku ʻAlo pele koe, ko koe ʻoku ou moʻua ai. ʻĒmeni. Kātaki pē ua, mahalo te fetōʻaki ʻena naʻa ki he lēsoni kosipeli ʻo e ʻaho ni, kae tuku pē muʻa ke toe lau atu, kae ke kovi ke tau toutou fanongo ki he folofola ʻa e ʻEiki. Maʻake vahe 11, veesi ʻuluaki ki he veesi 11. ʻA ia, ko e kosipeli ko eni ʻe fai mei ai ʻetau malanga, tuku pē muʻa ke toe lau atu, mālō Monika. Pea nau fakaofi ki Selusalema, ki Petefesi mo Pētani, mo e moʻunga ko ʻŌlive. Naʻá ne fekau atu ha toko ua ʻo ʻene kau ako, ʻo ne pehē kiate kinaua, Mole pē ki he vilisi ko ena ʻoku hanga mai, pea mo aʻu leva ki ai, te mo ʻilo ha kiʻi ʻasi kuo hotaki, ʻa ia kuo teʻeki ha tangata ʻe heka ki ai. Vete ia ʻo ʻomai. Pea ka ai ha taha te ne lea atu ʻo pehē, Ko e hā ʻoku mo fai ai ia? Pea mo pehē, ʻOku fiemaʻu ia ʻe he ʻEiki. Pea te ne toe fakafoki vave mai. Pea na ō atu ʻo na ʻilo ha kiʻi ʻasi ʻoku notaki ki tuaʻā, ʻo ofi ki he matapā ʻi he hala tuʻa ʻapi. Pea na vete ia. Pea ko e niʻihi ʻiate kinautolu naʻa nau tutuʻu ai, naʻa nau lea kiate kinaua ʻo pehē, Ko e hā ʻoku mo fai ai ʻa e meʻa na, ʻo mo vete ʻa e kiʻi ʻasi? Pea na tali ʻo hangē ko e fekau ʻa Sīsū. Pea na tuku ai ke na fai. Pea na ʻomi ʻa e kiʻi ʻasi kia Sīsū. Pea na vili ki ai honau ngaahi pulupulu. Pea ne heka ki he manu. Pea ko e tokolahi naʻa nau falikiliki ʻa e hala ʻaki honau pulupulu. Pea fai ʻaki ʻe he niʻihi ʻa e ngaahi loku ʻakau naʻa nau tuʻusi mei he ngaahi ngoueʻanga. Pea ko kinautolu naʻe ʻalu muʻomuʻa, mo kinautolu naʻe muimui mai, naʻa nau fekalangaʻi ʻo pehē, Hōsana, hoto ʻofa kiate ia ʻoku hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. Hoto ʻofa ki he puleʻanga ʻo ʻetau tuʻi ko Tēvita, ʻa ia ʻoku hoko mai. Hōsana ki langi taupotu. Pea ne hū ki Selusalema ki he temipale, pea hili ʻene vakai foli ʻa e ngaahi meʻa kehekehe, naʻa ne ʻalu mei ai ki Pētani, fakataha mo e kau 12, he kuo efiafi fau. ʻĒmeni. Fakamolemole pē siasi ka tau fakakakato ʻi he kuonga ko eni ʻa e ouau ʻo e papitaiso. Pea tau taikai pē heni ʻa e fāmili ʻo Tonga. Pea mo Vailanu Pango, ngaahi mātuʻa, nau lava mai, pea mo e fāmili, ngaahi fetuʻutaki. ke, ko e taimi lelei moʻotautolu. Mo e moʻoni. ʻOku ou papitaiso. Papitaiso. Kole ki he punake ke ʻomai muʻa ngaahi veesi ʻe 5, 4, 5, 13. Pea ʻomi e tamasiʻi ke papitaiso. Siʻi kāinga, ko e papitaiso ko e fakaʻilonga hā mai ʻo e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku tuʻunga ʻi he kelesi ko ia ʻetau ʻinasi ʻi heʻene māʻoniʻoni, pea kaungāʻea mo ia ki he moʻui taʻengata. Ko kinautolu ʻoku kau ki he ouau toputapu ʻo e papitaiso, ʻoku nau hoko ai ko e kupu moʻui ʻo e feohiʻanga ʻo e Siasi Tapu ʻo Kalaisi. ʻOku tuʻutuʻuni ʻe he ʻEiki ʻa e potu mo e fānau ʻi he tākanga ʻa e ʻOtua. ʻOku tāpuaki ia ke ʻoua naʻa toʻo meiate kinautolu. ʻI he papitaiso ʻoku tau manatu ai ki he ngaahi kupuʻi lea ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi heʻene pehē: Tuku pē ʻa e kau tamaiki ke nau haʻu kiate au, ʻoua ʻe taʻofi kinautolu, he ʻoku maʻa e faʻahinga ko ia ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tonga mo Mailani, we welcome you and your child to the sanctuary for baptism. It is a sacrament of admission to the faith-bringing, sanctifying grace to your child. Baptism marks and celebrates the gracious, transforming work of God within your child, not just in this moment of baptism itself, but throughout the entire life. So, Tonga and Mailani, is this what you want for your child? Do you dedicate yourself to build and maintain a home in which Christian values such as love, sharing, and forgiveness are developed? Will you raise your child to be ready for life, to fulfill his potential, to struggle for the best, and to seek God's will for him? Kāinga, ʻoku tau fanongo ki he kosipeli ʻa e ngaahi lea ʻa hotau Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi. Tokua naʻa ne kau ke ʻomi e fānau kiate ia, naʻa ne valoki kinautolu naʻe fie taʻofi. Naʻa ne ʻinaki e kakai kotoa pē ke hoko ʻo hangē ko ha tamaiki. ʻOku mou vakai foki ki he fisikituʻa ʻene ʻofa kiate kimoutolu. Naʻa ne hapai ʻa kinautolu ʻo ne hili hono nima ki ai ʻo fuʻu tāpuekina. Ko ia, ʻoua naʻa ai ha tālaʻa. Ka mou mātuʻaki tui, ʻoku ne finangalo ke maʻu e tamasiʻi ni, ke hapai ia ʻaki e ʻaloʻofa, ke ʻange kiate ia e moʻui taʻengata, ʻo fakakau ki hono puleʻanga. Ko ia ʻi he mahino pehē ʻa e ʻofa ʻetau Tamai Fakalangi ki he tamasiʻi ni, pea mo ʻene finangalo lelei ki he ngāue ʻoku tau fai ni, ʻa e ʻomi e tamasiʻi ni ki he papitaiso ko ʻene tuʻutuʻuni, ko ia ke tau hū kiate ia, ʻo fai ʻetau fakafetaʻi. Ke tau lotu. ʻEiki, ko koe ʻa e ʻOtua ʻoku ʻafio maʻu ai pē, ko ho ʻAlo pele Sīsū Kalaisi, naʻa ne huaʻi mo siʻono sino, hono vakavaka e vai mo e taʻataʻa fakatouʻosi, ʻo ne tuʻutuʻuni ki heʻene kau ako ke nau ʻalu ʻo fakaului ʻa e ngaahi kakai kotoa pē, papitaiso kinautolu ki he huafa ʻo e Tamai, ko e ʻAlo, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Lea mai ʻEiki, ʻi he hū ʻa e fakataha ni, ʻo tuku ki he tamasiʻi ni ʻoku fai ki he papitaiso, maʻu ʻamui hono ʻosi hono kelesi, ʻe faifai ʻe ʻiloa ia ʻoku ne tuʻu mo fānau tōnunga mo fili, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻEiki. Tāpuaki ʻa e vai kuo tuku ni, ʻe hifo Laumālie ʻo tāpuaki ia, ʻe ʻoku fakaʻilonga e hōifua mai ʻa e ʻAfiona, ke momoi ʻo pau fai mai tamai. ʻĒmeni. Militoni Paongo. ʻOku ou papitaiso koe ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Siasi ʻo e ʻEiki, ʻoku ou fakahoko atu kiate kimoutolu ʻa Militoni Paongo, kau fakahua tamasiʻi ki he Siasi Tapu ʻo Kalaisi, koeʻuhi ʻe akonekina ia ki he ngaahi tokāteline, ngaahi tōʻonga ʻo e lotu faka-Kalisitiane, tatau ange ke ne hoko ko ha mateaki ʻo Kalaisi ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻene moʻui. Siasi, ʻoku tau talitali lelei ʻa Militoni Paongo ki he tangata tapu ʻo e tui. ʻE lahi ʻetau fatongia ki he tamasiʻi ni, pea ki heʻene mātuʻa foki. ʻE mou loto nai ke kau hono tauhia, mo poupou ki heʻene mātuʻa, ke akonekina e tamasiʻi ni ʻi he tōʻonga ʻo e fakahinohino ʻa hotau ʻEiki? Kapau ʻoku mou loto ia, pea mou kātaki ʻo meʻa kiate au. ʻE ʻOtua Mafimafi, kuo pau ke fakamālō atu koeʻuhi ko e tamasiʻi ni, mo talitali ia ki he Siasi Tapu ke akonekina, ʻo lalanga ʻene moʻui ʻi he tōʻonga ʻo e moʻui faka-Kalisitiane. Mau lotu koeʻuhi ko ʻene mātuʻa, fāmili te ne tupu hake ai, nau fakamoʻui, fakaili e moʻui haohaoa ʻa e tamasiʻi ni ʻo tauhi ki he tui totonu, ʻe aʻusia e fakahinohino ʻa ia naʻe lea ki he ʻEiki, ʻo maʻu e faʻahinga ko ia ʻa e puleʻanga ʻo hēvani. ʻĒmeni. ʻE lotu, tāpuaki mai, pea ke fakamonūʻia e hapai kuo mau feia ʻi ho ʻao. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ke fakakakato pē ʻa e talanoa ʻa e fānau ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni. Manatuʻi ko hotau ʻaho eni, ko tautolu kae fakahosana e ola. Fakatokangaʻi pē taimi, kuo mei ʻosi ia. Naʻa tau kiʻi kamata tōmui pē foki. Ka ʻoku ou tui pē ke fakafaingamālie ʻo kuke ʻa Luseane. Totonu pē ke lōloa pē ʻetau Saione he ʻaho ni. Tuku pē muʻa ke fai atu ʻa e kiʻi talanoa ko eni maʻa e fānau. Manatuʻi ko e talanoa fakamuimui naʻa ku fiemaʻu moutolu ke pehē homou nima. Hā? Pehē? Naʻa ku tala atu ko e fanga kiʻi nima, ʻa e fanga kiʻi nima haʻa nima ko ē, ko eni ko hotau ʻulu ke tau ʻaʻa mai. Ko hoʻomou moto pē mo e sikuise, ke mou ʻaʻa mai ki heʻetau kiʻi talanoa ko e ʻaho ni. Ko e hā e meʻa ʻilo, ko e hā e meʻa ʻoku tau fakamanatua ʻi he ʻaho ko eni? Naʻa ku fanongo ki heʻetau hiva ko ena ʻetau kamata ki ko e hā e meʻa ʻoku tau faka-Sāpate ʻi loto ʻapi. Ko e hā e ʻuhinga ʻo e Sāpate ko eni? ʻOku ʻiloa e Sāpate ko eni ko e hā? Hamoni. Nani? Yeah? Very good. Mālō mo e ngaahi hamoni. ʻOku ʻiloa e Sāpate ko eni, ko e Sāpate Paame. Pe ko e Sāpate ko e hāʻele fakatuʻi ʻa Sīsū. Pea naʻe ʻuhinga hono fakahingoa ko e Sāpate Paame, he naʻe ngāueʻaki ʻe he kakai ʻo ʻIsileli ʻa e laʻi paame ke fai ʻaki ʻenau fakahikihiki mo e tuetue. Pea talu ai mo hono ngāueʻaki fakamāmani lahi ko e Sāpate ko eni ko e Sāpate Paame, pe ko e Sāpate hāʻele fakatuʻi ʻa Sīsū. Ko hai kuo ʻosi fetaulaki mo ha tuʻi? Ē? Kuo ʻosi fetaulaki mo ha tuʻi, pe sio ofi ha tuʻi, pe? Ō? Sio mai, ko hai e tuʻi ko ē? Hā? King hai? Come on. King Charles, ē? Ko e tuʻi ʻa Pilitānia. Ko hai e fofonga ko ē? Ko hai? Come on. Mou lanu hā, tau lanu melomelo ko e kakai Tonga tautolu. Ko e tuʻi ʻo hai? King Tupou Ono. Ko e tuʻi ia ʻi he fonua siʻisiʻi ko ē ʻoku tau lava mai mei ai. Ko hai e ʻinisi ko ē? ʻOku kei ngāue ko ē pē ʻa Kuini ʻElisapesi pe kuo ʻosi ʻi faʻitoka? Right. Ka ko e tuʻi ia ʻa Pilitānia ʻe fetongi e tuʻi King George. Ko hai leva? Ko e tuʻi ē? Hā? ʻOku ʻiloa ʻa Sīsū ʻo fanongo ki he lotu ʻetau ngaahi mātuʻa ko hai? Ē? Ko e tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Right? Kātoa ngaahi tuʻi ko ē, ʻoku pau pē ke nau punou ki he tuʻi ko ē, ko e tuʻi ia ʻoku tau talitali ki ai. Pehē tokua, ko e 70, 80 mau kei Tonga. Naʻe ko e ngaahi kātoanga lalahi ko ē ʻa e fonua ʻi Tonga ko e sō. Pea naʻe fai e ʻaʻahi mei Haʻapai ko ʻEua ko Niua mo Vavaʻu. Naʻe hāʻele tuʻi ʻi he kātoanga ko eni ko e sō, fai fakaʻatani mo ua e ngaahi ʻotu motu. Pea ko e fuʻu meʻa lahi ia he taimi ko ia ʻa e hāʻele ʻa e tuʻi ki he sō. Pea ko e fuʻu teuteu lahi ʻa e fonua ki he hāʻele ko ē tuʻi. Ko mautolu ko ē ʻi Haʻapai, kātoa fanga kiʻi ʻotu motu, Felemea, ʻUiha, Kotu, Matuku, mo ha fua meʻa. ʻOku nau lava ange ki Lifuka, ke talitali ʻa e hāʻele pe ko e sō ko ē ʻa e fonua. Pea faʻa hāʻele ange pē tuʻi ia ʻo fuʻu ʻaho pē taha. Pea hio ake hāʻele ki Vavaʻu. Ka ko e fuʻu koto koloa mo e tāpuaki ki he fanga kiʻi ʻotu motu ko eni. Pea naʻe maʻu ʻa e faingamālie ko mautolu ko ē mo Toni mo meʻa mei Kotu naʻe nofo ko ē ʻi Pangai. Naʻe ō homau kāinga motu ʻo nofo ʻia mautolu, he naʻe teuteu ʻenau palepale ko e langa e ngaahi fuʻu matapā. Pea naʻe lava ange kāinga motu ʻo nofo ʻi homau fanga kiʻi motu ʻi ʻapi ko e ʻuhinga ke lava e fuʻu fatongia ko ē ki heʻene ʻafifio. Pea naʻe lava ange ʻo kiʻi mātuʻa ʻe taha ʻi he kau potu, naʻe ʻi ai mo ʻena kiʻi taʻahine. Pea ko ʻena fai ai ʻa e sō, ʻosi langa foki e ʻū palepale mo e ʻū matapā ko e meʻa. Pea naʻe langa e kiʻi palepale ko ē ʻo Kotu, ʻo ofi atu ki he ʻafioʻanga. ʻA ia naʻe tuku ki ai ʻenau ngaahi fua lelei kotoa pē fonua ʻi he kiʻi palepale ko ē. Ko e taimi ko ē naʻe hāʻele mai e tuʻi, pea mo e kuini, ʻo na hāʻele mai ki hona ʻafioʻanga. Pea naʻe ʻi ai e kiʻi taʻahine naʻa ne hapai atu ʻa e kiʻi poke ko e kiʻi matalaʻiʻakau ʻo foaki ki he taʻahine kuini. Pea fai ko ē ʻa e, lolotonga lele pē ko ē ʻa e sō, naʻe fakatokangaʻi ʻe he kiʻi taʻahine ko ē naʻe tala atu ʻe he ongo mātuʻa ki he ongo mātuʻa ko ē mei Kotu, ʻa e kiʻi taʻahine ko eni ʻene foaki ʻa e poke matalaʻiʻakau. Toka ʻi loto ʻa e fakakaukau ko ia, ʻene fakaʻamu. Pehē mai ko ia ē, te ne foaki ha kiʻi meʻa mai maʻa e tuʻi. Aʻu atu ki he efiafi ʻosiʻosi ko ē ʻa e, fakaʻosiʻosi ko ē ʻa e sō. Kuo tangi e kiʻi taʻahine, tala ki heʻene faʻē, "Hei, ko fē ʻalu ʻo feʻiloaki pea mo e tuʻi?" Sio takai ʻene faʻē, ʻe anga fēfē haʻo ʻalu ʻa e kiʻi taʻahine ko ē mei Kotu, ke ke feʻiloaki mo e tuʻi? Tangi, tangi e kiʻi taʻahine, ʻikai ke ʻilo pe ko e hā e meʻa. Efiafi foki, na foki ange. Foki ange ke halotulotu pē kiʻi taʻahine ko eni ʻi he tangi, ko e ʻikai ke fakahoko ʻene ʻamanaki ko e feʻiloaki pea mo e tuʻi. Pea ko ʻenau ʻalu ko ia ʻoku mau fepehēʻaki. Masiʻi, kiʻi mataʻi koto. Naʻe fēfē hoʻo fakakaukau te ke lava feʻiloaki mo e tuʻi, ʻE hā, naʻe mei tō atu ha matalaʻi feke, pe ko ha matalaʻi ika mōmoa, ke ke ʻalu mo ia ʻo feʻiloaki. Ko e fakaʻaluma foki pea mau kakata. Kae hū mai e fineʻeiki ʻe taha mo hono kahoa kula, ʻo fanongo mai ki heʻemau fekakataʻi, hono manumanukiʻi e kiʻi taʻahine pea mo e ongo mātuʻa he fie ʻalu ko e feʻiloaki pea mo e tuʻi. Pehē mai e fineʻeiki, ko e hā hoʻomou kata ē? Ko e kata ia ke haea e kiʻi taʻahine. Pea ʻoku mau longo kātoa foki. Pea puke mai he fineʻeiki ko eni ʻa e kiʻi taʻahine pea mo hono kahoa kula, ʻo fakatangutu hono funga, pea ne fai e lotu ko ē. Pea fakafetaʻi ʻoku kei faingofua ke feohi mo Sīsū heni. He neongo ʻene ʻafio ʻi ʻolunga, ka ko e pule ia ʻo e ʻunivēsi. Ka u ka lotu ki ai, te ne hanga mai leva ʻo ongoʻi ʻa e meʻa te u lau. Pea ngaue ʻa langi ke tali ʻa e lea ʻa e kiʻi tamasiʻi ange ko ē. ʻE Sīsū, tokoni ki hoku sino. Fakamaʻa mei he kovi kotoa. He ʻilo ʻe faifai pē te ta nonofo ʻo mamata ki ho puleʻanga. He fonua lelei naʻa ke ʻalu kiate au. Nofoʻanga ʻi ai kuo lahi. ʻOku kau mo e fānau mei hū kae langa ho puleʻanga. Fānau, ʻoku ou ʻalu mo e kiʻi akonaki ko ia, mo e mahino kiate au, ko e kiʻi pilinisesi ia. Ko koe ko e kiʻi pilinisesi. Ko koe ko e kiʻi pilinisi. ʻIa, ko e kiʻi pilinisi ʻo Makohita ni. He ko ʻetau Tamai, ko e Tuʻi ʻo Naʻa. Manatuʻi. Kapau ko e ongoʻi puli koe he ako, manatuʻi. Fakalotolahi koe. Ko e kiʻi pilinisi koe. Ko hoʻo Tamai ko Sīsū, ka u ka lotu ki ai te ne hanga mai leva. Ngāueʻaki ʻa e fakakaukau ko ia ʻi ha faʻahinga feituʻu pē ʻoku ou ʻi ai, hangē pē ko e punga malanga ʻe hangē. Ongoʻi hangē ko ʻoku ou kiʻi meimei ilifia he tokolahi. Ka u ka lotu ki ai te ne hanga mai leva. Fānau, ko e tāpuaki ʻo e pongipongi, ko e faingofua kiate kitautolu, ʻoku ngofua ki he taha kotoa pē ke feʻiloaki mo e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Ka ko Sīsū Kalaisi. Folofola himi hono ua, ke tau toe hiva ai. 495. 495. Sīsū ne hāʻele mai ko e Tuʻi ʻIsileli, kuo heka ki ha ʻasi hangē ne palōfisai. Sī, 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 hosana ki he ʻEiki. ʻE, siʻi leʻo ʻo e Tamai. Fale siʻi pē naʻa nau ʻita, tala te ne taʻotia. Malimali pē ʻa e ʻEiki ʻi he hiva ʻa e tamaiki. Puli ki he kau mātuʻa, kau poto mo haʻa māʻolunga. ʻE ʻa e siʻi tamaiki, ʻo nau ʻilo ʻa e Mīsaia. Veesi fakaʻosi. ʻOku ne kei tuku mai, ko e nafo ʻa e tamaiki. Ke nau ʻilo vave ia. Te tuku hono kolōlia. Sī, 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 hosana ki he ʻEiki. ʻE, siʻi leʻo ʻo e tamaiki. ne lea atu ʻo pehē, Ko e hā ʻoku mo fai ai ia? Pea mo pehē, ʻOku fiemaʻu ia ʻe he ʻEiki. Pea te ne toki fakafoki vave mai. Kaveinga māmanga, tokanga. Moʻunga Heamoni, tokanga. Pe ko e fiemaʻu ʻa hai? Tapu mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga ni. Tapu he potu tapu ni, kuo fai hono fakatapui, ke fai ai ʻetau lotu, tapu fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Fakatapu kia Haʻakailangi ki he Tuʻi, mai Valaivai, ko e Fale Matāpule. Fakamālō atu he talitali lelei ʻo e kosipeli ʻi he fonua ʻaneuhu. Fakatapu ki he faifekau tauhi ʻo e potu ko eni, Kulimoeana Fusiʻahi, Luseane Kamakafale. Fakatapu ki he faifekau ako, Sosaia Naiata, pea mo hono hoa, pea mo ʻena fānau. Fakatapu ki he ongo setuata, mo e toenga siasi. Siʻi kaumātuʻa mamahiʻi ʻo ʻetau lotu, mo siʻi kau toulekeleka. Neongo ʻoku ʻikai ke nau lava mai, fakatapu kia Havila, pea pehē kia Paea. Pea mo e toenga ʻo e ongo faʻahi fale ʻa tangata, mo e faʻahi fale ʻa fefine. Ko hotau kaungā ʻinasi ʻi he faingamālie ke fanongo ki heʻene folofola pongipongi. Fakatapu mavahe foki, pea mo e kau ʻaʻahi kotoa pē, kotoa pē, kuo mou lava mai ki he ngaahi ʻuhinga kehekehe ʻi he fakahū ʻo Toni ki he Siasi Tapu ʻo e ʻEiki, lava mai ʻa e ongo kui mei Uelingatoni, fakamālō atu ʻi he afe kuo mou fai, neongo pē ʻefiʻefi homau kiʻi fale lotu, ka ko e hounga ʻi he ʻounga ʻa e afe kuo mou fai mai. Mahino pē vave mai pē ha taimi kuo lahi ʻa e fale lotu ʻo Moʻunga Heamoni, pea tāpā ʻo fiemālie ki ai. Ka ʻi he pongipongi ni, ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu ʻi he afe kuo mou fai mai. Fakatapu ki he talavou pea mo e finemui, pea aʻusia ʻetau fānau ʻi he ʻaho ko eni, hangē ko e ngaahi hiva mālie kuo tau saame ai, ko moutolu naʻe hiva leʻo lahi ke fakalāngilangiʻi pea mo fakahīkihikiʻi ʻa e ʻEiki. Ko e fatongia kuo ʻosi e taimi. Pea talamai ʻe Filimone mo Latania, Mami, malanga nounou pē. Ko e malanga mālie, ko e malanga nounou. Pea te u feinga pē ke nounou ʻa e kiʻi teuteu kuo fai, kuo feʻunga noa hiva mālie kuo tau fanongo ki ai he ʻaho ko eni. Kae kehe, tuku pē muʻa ke fakakakato atu ha kiʻi teuteu mo ha kiʻi vahevahe fakaeloto ʻa e finemotuʻa ko eni ki he fuʻu ʻaho mahuʻinga ko eni. Veesi malanga, Maʻake vahe 11, pea ko e veesi hono 3. Pea ka ai ha taha te ne lea atu ʻo pehē, Ko e hā ʻoku mo fai ai ia? Pea mo pehē, ʻOku fiemaʻu ia ʻe he ʻEiki. Pea te ne toki fakafoki vave mai. Ko e kiʻi kaveinga ʻoku ʻomi ke tau fakalaulauloto he houa ko eni ki he ʻaho mahuʻinga ko eni. Tokanga, tokanga, tokanga. Pe ko e fiemaʻu ʻa hai ke taliui ki ai. Tokanga, pe ko e fiemaʻu ʻa hai. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua he ʻaho mahuʻinga kuo tau ʻinasi ai, ʻa ia ʻoku ʻiloa ʻe māmani ko e Sāpate Paame, pe ko e Sāpate ʻo e Hāʻele Fakatuʻi ʻa Sīsū ki Selusalema. Hangē pē kuo mou ʻosi laveʻi, ko e fakaʻosiʻosi eni, ko e fakaikuiku ʻo e ngāue ʻa Sīsū ʻi māmani. Uike Tapu eni ʻoku tau aʻu ki ai, pea ko e kamataʻanga eni ʻo e uike fakaʻosi ʻo e moʻui ko hotau Fakamoʻui, ʻa ia ʻoku kamata he ʻaho ni ʻaki ʻene hāʻele fakatuʻi ki Selusalema. Hangē pē kuo mou meaʻi ʻi he ngaahi talanoa kimuʻa ʻi he vahe ko eni, naʻe fai holo ʻa Sīsū ʻi he ʻapi Siutea, Soatani, kolosi hake ki Seliko, ʻa ia naʻe fakamoʻui ai ʻa e ongo tangata kui, pehē atu, Hako ʻo Tēvita, fakamoʻui au, fakamoʻui ʻa Sīsū. Holi takai holo ʻa Sīsū Kāleli, pea ko e fakaikuiku mai eni ʻa Sīsū ʻo aʻu mai ki he potu folofola malanga ʻo e pongipongi ni, ko e hanga ʻene fakataumuʻa ʻene fononga ki Selusalema. Hangē pē ko ia ʻoku mou meaʻi. Fakaafe mai eni ʻa Sīsū mo ʻene kau ako, mo e fuʻu kakai naʻe muimui mai ki ai, ko e fakakaukau ke aʻu ki Selusalema. Naʻe mahino pē kia Sīsū, ko e fononga ko eni ki Selusalema, ko e ʻosi ia. He ʻoku nofo mai pē ia, te nau feinga ke kangate. Ka naʻe hā? Naʻe fiemaʻu pē ke fakakakato ʻa e fononga ko eni ke aʻu ki Selusalema. Aʻu mai ai ki he veesi malanga ʻo e hoʻatā ko eni, fakafoki mai ʻa Sīsū, hakehake mai mei Seliko, ko e faʻa lau e talanoa ko eni ko e monūʻia moʻoni ko ha vila ia mo e faifekau mo Sosiana mo hai fua ne nau lava ki ʻIsileli ʻo aʻu ki he fuʻu fonua tālā ko eni. Kuo tau sio pē he televīsone, ka meʻa pango foki lolotonga hoko ai e fuʻu tau ia ko eni. Pea ʻoku ou fakakaukau, pe fēfē nai ʻa e ʻafio mai ʻa e ʻEiki ki he meʻa ʻoku hoko ʻi Selusalema. Kae kehe, ko e anga pē ki tālafili. Ka ko e ʻunuʻunu mai ko ena ʻa Sīsū pea mo ʻene kau ako, ko e fou ki Selusalema. Fai ʻe Sīsū ʻena ʻunuʻunu mai ʻo aʻu ki he feituʻu ko eni ʻoku talanoa ki ai ko Petefesi mo Pētani. ʻA ia ko e ongo kiʻi kolo eni pehē maile 2 mei Selusalema, tuʻa kolo Selusalema. Hakehake mai Seliko ʻo aʻu mai ki Petefesi mo Pētani. Hake ai he moʻunga ko ʻŌlive, hifo hifo ai ki Selusalema. Ko e ʻunuʻunu mai ʻa Sīsū, nau aʻu mai ko eni ki he feituʻu ko eni, pehē ange ʻe Sīsū ki he ongo ako, ʻAu atu. Te mo ō ki he vilisi ko ena, ki Petefesi. Te mo ʻilo ai ʻa e kiʻi ʻasi ʻoku notaki ai. Pea mo vete ia. Pea ka ai ha taha te ne fehuʻi atu kiate kimoua, pe ko e hā ʻoku fai ai ia, pea mo pehē, ʻoku fiemaʻu ia ʻe he ʻEiki, pea te ne toki fakafoki vave mai. Ko e potu folofola malanga ia ʻoku manako hoku loto ke fai ki ai ha kiʻi vahevahe nounou ʻi he pongipongi. Hangē pē ko e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai. ʻUnuʻunu mai ʻa Sīsū, ko e fou ki Selusalema. Neongo naʻe ʻosi mahino ki hoto ʻatamai, ko e feituʻu ia ʻe fai ai hono kalusefai. Ka naʻe hā? Naʻe fiemaʻu pē ia ke fai ʻa e foʻi tuʻutuʻuni ko ia. He naʻe hā? Hangē ko e ngaahi tala, hiki kātoa foki e talanoa ʻo e Hāʻele Fakatuʻi ʻi he ngaahi faaʻi kosipeli. Ka ko e sio pē ena ʻa Maʻake, naʻe ʻikai ke fuʻu fakaikiiki ʻe Maʻake. ʻA ia ʻoku hiki ʻi he ngaahi faaʻi kosipeli, Mātiu, Luke mo Sione, kapau te mou toki meʻa atu ʻo lau ia, ʻoku ʻi ai e fakaikiiki ki he meʻa ko ē naʻe hoko he Hāʻele Fakatuʻi. Ka ko e Hāʻele Fakatuʻi ko ena ʻa Sīsū, neongo e mahino ki ai ʻe ʻalu ki Selusalema ʻe fai ai hono. Ka naʻe pau pē ia ke ne fai. He naʻe hā? Naʻe ʻuhinga ʻene fai ke fakakakato e ngaahi palōfisai ki he meʻa ko eni. Pea ko e ngaahi palōfisai ia ko eni, naʻe fai ia ʻi he taʻu ʻe 500 kimuʻa ai ʻe he palōfita ko Sakalaia. Vahe 9, veesi 9. Saione, Selusalema, siʻi taʻahine ʻo Saione, Selusalema, ko ho tuʻi ena ʻoku hāʻele mai. Faitotonu, ʻoku ne heka ʻi he ʻasi. Ko e tama ha tama ʻasi toka. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa kātoa ko eni, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku toki hoko. Ko e meʻa pē ia naʻe ʻosi palani ʻe he ʻEiki, ʻe he ʻOtua. Ko e fiemaʻu ia ʻa e ʻOtua talu e hinga ʻa e ʻuluaki mātuʻa, pea tau fai angahala kotoa pē ai. Pea ko e fiemaʻu ʻa e ʻOtua ke fai hono fakahaofi kitautolu, pea tuʻutuʻuni ai kia Sīsū, kuo pau ke ke hifo ki māmani ʻo ʻai e kakano. Pea te ke fou ʻi Selusalema. Pea mei ai ki he funga kolosi ʻi Kalevale, pea ʻaho hono tolu te ke toe tuʻu mei he pekia. Ka ko e fou mai eni ʻa Sīsū ke ʻalu ki Selusalema. Fekau ai e ongo ako ko eni ke na ō ki he kiʻi kolo ko eni ko Petefesi, ʻo vete nai kiʻi ʻasi. ʻOku lahi e ngaahi meʻa ʻi he talanoa Hāʻele Fakatuʻi ʻoku mālie ke tau talanoa ki ai. Ka ʻoku ou toʻo pē kiʻi foʻi fakakaukau ko eni ʻi he veesi 3. Pea ka ai ha taha te ne lea atu ʻo pehē, ko e hā ʻoku mou fai ai ia? Pea mou pehē, ʻoku fiemaʻu ia ʻe he ʻEiki, pea te ne toki fakafoki mai. Ka ai ha kiʻi fakakaukau ʻoku ou fakaʻamu ke tau fakakaukau ki ai ke fai ki ai e kiʻi vahevahe pongipongi ni, kiʻi meʻa pē ʻe ua. ʻOku fiemaʻu koe, ʻoku fiemaʻu koe ʻe he ʻEiki. Ka ko e tafaʻaki ʻe taha, ʻoku fiemaʻu koe ʻe Sētane. Ki he tokotaha tatau, kia koe, pea mo au. ʻOku fiemaʻu koe, ʻoku fiemaʻu koe ʻe he ʻEiki. Hangē ko ʻene fekau ki he ongo ako ko eni. Mou vete mai ka ka ʻeke atu. ʻOku fiemaʻu koe, ʻoku fiemaʻu koe. Kāinga lotu, ʻoku fiemaʻu kitautolu ʻe he ʻEiki. ʻOku fiemaʻu kitautolu ʻe he ʻEiki ke haki, ke hāʻele fakatuʻi ai. Fakakaukau ki he fiemaʻu ko eni ʻe Sīsū ʻa e kiʻi ʻasi, neongo hono palōfisai ko e heka ʻi he ʻasi. Fakakaukau, naʻe hoko mai hono ʻaloʻi, naʻe taʻe pehē, naʻe heka mai ʻa Mele mo Siosefa. Heka mai ʻa Mele he ʻasi. Ko e ʻasi tuʻo ua eni, ʻene heka he ʻasi. ʻAloʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Ko e hāʻele fakatuʻi ko eni, ko e heka he ʻasi. Ko e ʻasi, ko e kiʻi manu ʻāvaivai. Kapau leva ʻe fiemaʻu ha tuʻi ke hāʻele fakatuʻi, mo hāʻele ki ha tau, naʻe pau ke heka ia he hoosi, hūfanga fakatau. Ka ko e palōfisai ko eni, te ke heka he ʻasi. Ko e ʻasi, ko e fakataipe ki he nonga, mo e melino, ko e fakaʻakiʻakimui, ko e fakatōkilalo. Mo e ngaahi ʻamoni, ʻoku fiemaʻu kitautolu ko e ʻasi. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ʻe he ʻEiki ki heʻene ngāue ha kakai ʻoku fakafieʻeiki pe ʻoku angamālohi. Ko e fiemaʻu ʻa e ʻEiki, ko e fiemaʻu ʻa e kakai ʻoku anga fakasevate, mo anga fakatōkilalo. He ko e ngāue ko ē ʻoku ʻamanaki ke ne fou atu ki Selusalema ke fakakakato, heʻikai huna ʻaki ia ha mālohi, ha meʻatau. ʻE huna ʻaki pē ia ʻa e anga fakasevate, ʻa e loto fakatōkilalo, ʻa e tuku hoku loto kae fai hoʻo finangalo. Ko e ʻamoni, ʻoku fiemaʻu ʻe Sīsū ha kiʻi ʻasi ke fai ai ʻa e fakakakato ʻo e fatongia naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua ki he Tamai. Ko e fiemaʻu ʻa hai? Ko e fiemaʻu ʻa e Tamai ke fou atu ki Selusalema, ke pekia, kae lava hono fakamoʻui. Fēfē fiemaʻu naʻe fai ʻe he ʻOtua kia Siona? Naʻe talaange kia Siona, ʻalu ki Ninive. Ka te ke ʻai ʻuhinga Siona ia. Ka ke ngata pē te ʻai ʻuhinga te afe ia. Ka ko e hā hono ola? Hanga ʻe he fuʻu ika ʻo folofua ʻa Siona. Fakafetaʻi pē, naʻe toe hanga ʻo puʻaki mai, toe maʻamaʻa ʻa Siona. Fēfē ʻa e tautapa naʻe fai ʻe Motekiai kia ʻEseta? ʻEseta, ʻalu ki he tuʻi, ʻalu ʻo aʻu ki ai. Ko ena, kuo lamaki ke fakaʻauha ho kakai. Pea kapau he ʻikai te ke ʻalu ʻo fai e fiemaʻu ko eni ki ho kakai, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomi ha fakamoʻui mei he ʻOtua kehe. Pea hā? Pea ʻalu ʻa ʻEseta. Naʻe ʻomi ki he ʻOtua ki ha taimi pehē. Mo e ngaahi ʻamoni, naʻe ʻomi kitautolu ʻe he ʻOtua ʻo haʻi ki he ngaahi potu kehekehe. Ko e fanga kiʻi ʻasi kitautolu. He taimi ko ē ʻoku fiemaʻu ai ki he ngāue, ʻoku ʻalu atu ʻo pete. Mālie ia ʻi he fakavave ʻa e kakai ko eni maʻanautolu e kiʻi ʻasi, ke tukuange mai e kiʻi ʻasi. Ko e tala atu pē, ko e fiemaʻu ʻe he ʻEiki, tukuange mai. Naʻe ʻilo fēfē? Naʻe ʻilo fēfē ko e ʻEiki moʻoni ē? Naʻa nau ʻilo, he naʻa nau ʻosi fanongo ki he ngaahi talanoa ʻo e ngāue ʻa Sīsū naʻe fai he ngaahi uike pē kimuʻa ʻi he hāʻele fakatuʻi ko ē, naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fakamoʻui ʻa Lāsalosi ʻi Pētani. Ko e fuʻu fakamoʻoni ia ki he ivi māfimafi ʻo e ʻEiki. Pea naʻe fanongo e kakai ko eni, mo nau sio tonu he ngaahi fakamoʻui mahaki naʻe fai ʻe Sīsū mo e ngaahi mana. Pea naʻa nau ʻilo mo nau loto ko e Mīsaia ia. ʻAlu atu pē ko e tala, ʻikai ke toe fakafefehuʻi mai. Tala atu pē ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki, ko e tuai eni hono tukuange mai ʻa e kiʻi ʻasi ki he ongo ako ko eni, ke heka ai ʻa Sīsū. ʻOku tuʻu maʻanga maʻu pē ʻa e anga fononga moʻui. ʻOku fiemaʻu ʻe he ʻEiki koe, taimi tatau pē ʻoku fiemaʻu ʻe Sētane ia. ʻE anga fēfē ʻetau ʻilo ʻe fiemaʻu ʻe he ʻEiki? Te tau ʻilo ʻa e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki. Hangē ko e ʻilo ʻe Sīsū ʻa e ngaahi palōfisai, he naʻa ne lau ʻo ʻilo e fuakava ʻa e ʻOtua. Kāinga, ʻoku fiemaʻu ia ke tau lau ʻene folofola, ke tau ʻilo ko e fekau, ko e fiemaʻu ʻa e ʻEiki. Naʻa faifai kuo tau ʻio kitautolu ki ha fiemaʻu ʻa ha taha kehe. Ko e fiemaʻu ʻa Sētane, ko ʻene haʻu ke tāmateʻi, ke kaihaʻasi, ke fakaʻauha. Ka ko e haʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko ʻene fiemaʻu ko ē ke fai ʻaki ʻene ngāue. ʻOku ʻikai ko e fiemaʻu ia ke kalanga mo folofola. ʻOku fiemaʻu ʻe Sīsū e kiʻasi ke ʻoange ke heka, ke fakakakato ʻa e fiemaʻu ʻa e ʻOtua naʻe ʻomi ki ai. Kāinga, ʻoku ou faʻa fakakaukau he taimi ni ki he meʻa ko ē. Taimi lahi, ko ʻetau fanga kiʻi fānau, ko e kiʻi fanga kiʻi ʻasi teʻeki ai ʻasi ke tau mai loto fale. ʻOku tau faʻa fakaʻeke pe ko hai ʻoku haʻu ʻo vete ʻetau fanga kiʻi ʻasi. ʻEtau fanga kiʻi ʻasi teʻeki ai ʻasi. Ko hai ʻoku ne vete? Ko e vete ke hā? Ko hai ʻe heka e kiʻi ʻasi? ʻOku mahuʻinga ke tau ʻilo. He kapau ʻe ʻikai ke heka ʻa Sīsū, ʻe heka e tēvolo. Fēfē e tēvolo ko e fai kokonata? Tau fanongo ki Tonga he tila. Ko ʻetau fanga kiʻi ʻasi teʻeki ai ʻasi ʻoku heka e fai kokonata. ʻOku fiemaʻu ʻe ke tau ʻilo pe ko hai ʻoku tau ʻio ki ai ke ne vete ʻetau kiʻi ʻasi. Ko hai ʻoku ʻave ki ai e kiʻi ʻasi ke heka. He ka heka ʻa Sētane e kiʻi ʻasi, ko ʻene ngāue pē ʻoku fai, ko e tāmateʻi, ko e fakaʻauha. ʻOsi pē ʻene ngāueʻaki pea liʻaki ki tuʻa na, pea toki pā ʻa māmani ʻi he kiʻi ʻasi ko ē. Ka ko e talanoa, ko e fiemaʻu ʻa Sīsū ʻa e kiʻi ʻasi ke heka ai. Pea ko ʻene fakalea ke toe fakafoki mai pē e kiʻi ʻasi. Ko e tangane ko e ngāueʻaki ʻe Sīsū, ko e heka ʻa Sīsū ʻetau ngaahi moʻui. Taimi ko ē te ne fakafoki mai ai kitautolu, ʻo tau tuʻu mo e lau ʻi he ngāue lelei foki. Te tau fonu ʻi he kātaki. Te tau fonu ʻi he ʻofa. Te tau fonu he fakamolemole. Te tau fonu he fakatōkilalo. Ko e talanoa, ko e ngaahi veesi folofola ʻo e pongipongi, ʻikai siʻi ia ke tau fakakaukau ki ai. Ko e fiemaʻu ʻa hai ki he ʻaho Sāpate Māʻoniʻoni? Ko e fiemaʻu ʻa hai ke tau ʻio ki ai? Ka fokotuʻu, tau ʻio ki he fiemaʻu ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi ke ne fakakakato ʻa e ngāue, ʻa e fiemaʻu. Ko e moʻui ai pē ʻa Sīsū. Ko e moʻui ai pē ʻa Sīsū, ko ʻene tulituli ki he fiemaʻu ʻa e ʻOtua ko e Tamai. Kei siʻisiʻi ko ē ʻa Sīsū naʻa ō mo Mele mo Siosefa ki he temipale pea kungia ia. Foki atu ʻa Mele mo Siosefa, maʻu atu ko e lolotonga faiako mei he temipale. Tama, ko e hā e meʻa ʻoku fai pehē ai ʻa e kiʻi maʻu ʻa kumi ʻe ko. Mele mo Siosefa ko ki heni. Ke fai ʻa e finangalo ʻo e Tamai. Ke fai ʻa e fiemaʻu ʻa e Tamai. Maʻu ʻa e moʻoni ko e fiemaʻu ʻa hai ʻoku tau fai? Ko e fiemaʻu ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi kiate kitautolu he pongipongi. He kapau ʻe ʻikai ke tau fai e fiemaʻu ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, hangē ko e fuʻu hiva Hosana ko ē naʻe fai he pongipongi. Hosana, Hosana, Hosana ki he Hako ʻo Tēvita. Fakakaukau e kakai Siu, ko e ʻuhinga e lea Hosana, ko e fakamoʻui kimautolu. Fakamoʻui kimautolu, fakamoʻui kimautolu. Naʻe tuʻu ʻenau ʻamanaki kia Sīsū ke ne fakamoʻui mo fakatauʻatāinaʻi fakapolitikale kinautolu, he taimi ko ē naʻa nau nofo pōpula ki Loma. Ka naʻe ʻikai ke pehē e fakakaukau ia ʻa Sīsū. Naʻe sio ʻa Sīsū ia, ko ʻene hoko mai ke fakamoʻui ʻa kimoutolu mei homo vakai. ʻOku ʻikai ko e fakatauʻatāina ʻi he fakapolitikale. Ko e fakamoʻui kimoutolu mei homau angahala. He ko e fuʻu kau taki lotu eni ʻa haʻa Siu. Naʻa nau fai ʻa e fetongiʻaki paʻanga. Kākaaʻi e kakai he fakatau. Ko e fuʻu kau taki lotu eni. Pea naʻe ʻuhinga ʻa Sīsū, ko e haʻu ʻaku ke fakatauʻatāinaʻi kimoutolu meiate kimoutolu pē mei homou ngaahi angahala. Naʻe ʻikai ko e haʻu ʻaku ko e fakatauʻatāinaʻi fakapolitikale. Ko e hā leva e meʻa naʻe hoko? He ʻikai ke fai ʻe Sīsū ʻa e lotu ʻa e kakai. Hosana, Hosana pē he ʻaho Sāpate ko eni. Mōnite, Tūsite, Pulelulu, Tuʻapulelulu pē kakai, kalusefai ia, kalusefai ia, kalusefai ia. Mou ʻai ʻa e moʻoni he pongipongi. Ko e fiemaʻu ʻa hai ʻoku tau? Ko e fiemaʻu ʻa hai ʻoku tau? Ko e fiemaʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi? Pe ko e fiemaʻu pē ʻa koe? Pe ko e fiemaʻu pē ʻa koe? Ko ʻetau fiemaʻu, mo e fiemaʻu, hangē ko e fiemaʻu ko ena ʻa e kau Siu he ʻaho ko ē. Ko e fiemaʻu siokita. Sai pē ka haʻu, sai pē ka haʻu. ʻIkai ke toe sai ʻa e kaungā. Ko e fiemaʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi ʻi he pongipongi. Ko e fiemaʻu ko ia, ko e fakatokiki. Ko e fakatokiki la. Ko e lau ʻo e lelei. ʻO e fononga ʻi he. Ko e fevahevaheʻaki ʻo e konga mā. Pea hā? Ko e ngāue fakasevāniti ko e uki ia e folofola mei he Fuakava Motuʻa mo Filipai. Fakatōkilalo. Pea ʻe hā? ʻIkai ke ʻosi ia. Ko e taimi ʻoku tau fakatōkilalo ai, ʻe hākeakiʻi ʻe he ʻEiki, hangē ko ʻene hākeakiʻi ʻa Sīsū Kalaisi. Hangē ko e lau ia ʻia Filipai ʻi he ʻaho. Ko e talangofua mo e fakatōkilalo ʻe hā? Te u hākeakiʻi koe. Ko ho huafa ʻe above all names. Ke ke ka huafa ia. Ko ho huafa, ko e ʻOtua, ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Mo e ngaahi ʻaho. Ko ʻetau tala ia he pongipongi. ʻOku fiemaʻu koe ʻe he ʻEiki ke fai ʻene ngāue. Kapau he ʻikai ke tau tali ki he fiemaʻu ko ia, ko e fiemaʻu ke tau tali, ko e fiemaʻu ke ʻai naʻe tō ai he vaki mo e fio. Tali tekeʻi ka haʻu e fili. ʻOku tuku ke mo ale. Ko hono ʻatunga ē naʻe tō ai. Ko e fekau e pongipongi. ʻOku fiemaʻu koe ʻe he ʻEiki. Ko e fiemaʻu ʻa hai mo e ngaahi ʻaho? Ko e fiemaʻu ʻa hai ʻoku tau taliui ki ai? ʻOku ʻikai ko e fiemaʻu ia ʻa e faifekau, tau fakamoʻoni faifekau. ʻOku ʻikai ko e fiemaʻu ia ʻa e sētuata. ʻOku ʻikai ko e fiemaʻu ia ʻa e palesiteni. Ko e fiemaʻu ʻoku totonu ke taliui ki ai ʻa e taha kotoa pē. Ko e fiemaʻu ʻa e ʻOtua. Pea anga fēfē hoʻo ʻilo ʻa e fiemaʻu? Ko e ʻilo ʻa e fiemaʻu ko ia, hangē ko e ʻilo ʻe Sīsū ʻa e ngaahi palōfisai naʻe kikite ki ai. ʻIa Sakalaia, ʻia Maika. Naʻa ne ʻilo, ne lau e folofola. Fakatauange he pongipongi ni he ʻikai siʻi e folofola ʻoku tau fanongo ki ai. Tokanga, ko e fiemaʻu ʻa hai? ʻIo, ko e vete, fakaai ha taha te ne ʻeke atu. ʻOku fiemaʻu ʻe he ʻEiki. Ko e pongipongi ni ia, ko e hāʻele fakatuʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū. ʻOku fiemaʻu ke hāʻele mai ki hono temipale. Mālie ia he kamata ʻaki e pongipongi ni, kamata ʻaki ki langi, fakaʻosi ʻaki e efiafi pē foki ki Petelihema, kau mo e kau ako. Ko e fakalea fakapālangi ko e triumph entry ki Selusalema. Kau lau hifo, ha triumph entry pē ia. Ko e faʻahinga hāʻele pehē, tau manatu pē ngaahi laka ko eni ʻa e kolisi tutuku. ʻOku ʻosi e laka ka fai mo e fuʻu polo. Ko e laka ia ko eni, ʻosi pē ia e efiafi. Foli holo ʻa Sīsū ʻo vakai ʻa e temipale. Pea foki ki Selusalema. Teuteu ke foki mai ʻa e fakaʻamu. Ko e moʻoni. Efiafi foki vakai ʻa Sīsū ki hono temipale ko eni. Ko e hā e meʻa te ne maʻu? Ko e pongipongi ni tau fakaʻatā hotau loto ki he meʻangāue ʻa e ʻEiki. Maʻake vahe 11 veesi 3. Mo, pea ka ʻeke atu ʻe ha taha, pea u tala atu, ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki. Mo e hā e moʻoni? ʻOku fiemaʻu ʻa hai ʻoku tau fili ke fai? Fakatauange, ʻe Ke tau fai hono finangalo. ʻOua te tau hangē ko ʻetau Siu, ko e Hosana, Hosana, liliu ʻetau fakakaukau ʻa pē ua pe tolu. Ko e hā ko ē? Ko hotau Tuʻi pē ʻa Sīsū. ʻIo, ke tau toe tukupā. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻuhinga ke fakaʻosi ʻaki ʻa e malanga ʻa e koumongi ni, 468 ʻi heni. 468. Ko Sīsū ko e kau moʻona ki he tuʻi fakaleveleva. ʻE punou pē ki ai kotoa e faʻahinga moʻui. ʻE fai ʻa e hū hono huafa. Ngei hono fakamālōʻia. Ngangatu hangē ha kakala. ʻO fakatupu fiefia. Veesi hono 4. ʻE tupu pē ʻa e monūʻia. Ha potu te ne aʻu ki ai. Hangē ha ngoue ʻi he ina. ʻO lahi hono tāpuaki. Veesi hono 5, ko e tāpuaki ʻa hono ngāueʻaki kitautolu ʻe he ʻEiki. Ko e ngaahi meʻa naʻe mole muʻa he hinga ʻo e ʻuluaki, ʻe toe ʻomi ʻe he ʻOtua ʻo tufa he fānau tamaiki. Hosana, Hosana, Hosana ki he ʻEiki Langi Taupotu. Haleluia, ki he Tuʻi kuo hoko mai ʻi homau lotoloto. Ko e Tuʻi ʻauniu, ko e Tuʻi te liliu, ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ko e ʻEiki ʻoku motuʻaki fau. ʻOku kau ke fakamālōʻia ʻa e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie. Kau kotoa ʻa e kakai ʻo langi na mo māmani fulipē ʻi he fakafetaʻi ʻa e tāpuhā kuo ne hāʻele ʻi homau lotolotonga. ʻAho fakakoloa eni, mo toe fakamanatu kiate kimautolu ʻa e tuha e moʻui ʻa e Kalisitiane ke hiva Hosana. Kailauʻaki ho huafa, ʻa e Tuʻi kuo ne hāʻele mai ke fai homau fakamolemole. Fakakoloa moʻui ʻo e efiafi ko eni mo e hoʻatā ko eni. Koloaʻia homau moʻui folofola. ʻOku fakamānava homau lotolotonga. Moʻoni fau homau tala mo homau fekau. Ko kimautolu ia. Mautolu ia ʻe talanoa ʻi he ʻaho ko eni. Kakai ʻoku ʻikai ke talangofua. Kakai ʻoku toe fakahā kiate kimautolu naʻe mole e ngaahi meʻa muʻa. ʻO toe ʻomi e tofiʻa mo kimautolu. Mautolu e kakai ko eni ʻoku ʻuhinga ai e fou e fononga. Selusalema, hāʻele fakaʻofa, hāʻele anga moʻulaloa, hāʻele masiva, naʻa ke fai, ʻa ke tofa mautolu ha sīpinga, ʻo fakapehē ʻa e fononga, ʻe fononga ke aʻusia e moʻui taʻengata, ʻo pau ke fou he fakamasivesiva. Naʻe taha pē, anga kehe pehē e fononga ʻAfiona. ʻE mahino ʻa e ʻAfiona ʻoku ke lava ʻa e nofo langilangia. Ko e tokotaha pē ʻoku ke lava nofo moʻulaloa. Ko e tokotaha pē ʻOtua ʻoku pule ʻauniu, ke toe pekia, fakamolemole mau hia. Koloa ʻa e ʻaho ko eni, fakataimālie ai Sāpate ʻo e Paame. Ko e fakamanatu kiate kimautolu homau ngafa. Ko e vete langilangi ʻoku mau maʻu. Ko e fola, ke hāʻele ai ʻa e ʻAfiona. Ko e hā e meʻa ʻoku mau kei pōlepole, ʻoku mau kuku ʻo puke nima. Ko e ʻaho ē, kuo talamai, toʻo, fola ke hāʻele ai ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai hamau poto, ʻoku ʻi ai hamau ivi, ha mafai, mau fie ʻiloʻilo nai, hui kotoa, ʻo mau langilangi, ʻo fola ke hāʻele ai ʻa e ʻAfiona. Mālie lahi e lēsoni ʻaho ko eni. Pea ʻamusia e ʻasi, he ʻoku tala e fekau ka ʻeke. Ke talaange ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki. Mahino e ʻasi naʻe tauhi. ʻI ai hono, te fai hono tokangaekina. Fēfē ngaahi ʻasi taʻe hano tauhi. ʻOku toe ʻeke pe ʻikai. Pe ʻoku taki pē ia ʻe he taha ʻoku feʻaluatu ʻo taki. ʻA e ʻasi kaivao. Fakamatala ʻa e ʻaho ko eni. Mālie lahi. Ne fafangu homau laumālie ke tuʻu hake. ʻOku lōlahi e ngaahi fekau. ʻOku mau ʻunuʻunu atu mo ia he faʻahitaʻu Lēniti. Teu e uike Pāsione mo e fakamamahi. Hifo mai mau tāpuaki. Hifo mai mau tāpuaki ʻo hounga hoʻo folofola. Ne laveʻi homau laumālie. Naʻa mo e fekau ko eni. Toʻo homau langilangi. ʻIlo e tangata talangofua, e tangata ʻoku tui ʻOtua. Tāpuaki mai ko e fakamonūʻia. Kuo mafimafi ʻo kaunanga. Ko e folofola. Mo e teu lahi mau koloaʻia ai. Hifo mai tāpuaki maʻana, hono mafai. Kae maʻa hono talēniti. ʻA e fāmili, sepaniti, kae maʻa e fānau. Ko e fua fatongia he siasi. ʻA e ngaahi fatongia kuo hili ki honau uma. Tāpuaki mai kinautolu. Fakamonūʻia hala fononga. Tofa ke ata. ʻOku ʻi ai e ngāue mamafa ʻoku fakafua. ʻI he lotu, ʻi he ngāueʻanga, kae maʻa e fāmili. Tāpuaki mai kimautolu kotoa pē ho siasi kuo lono. Ko e hā fononga ē, mau hapai he ʻAfiona. ʻOku ʻa mautolu ke fili. ʻA e tāpuaki e fonongaʻanga mo e fakaʻosiʻosi. ʻA e faʻahitaʻu Lēniti, ko fē meʻa ʻoku mahuʻinga. Ke mau puke nima. ʻA e ngaahi meʻa mole mo ʻosi. ʻO fānge ke vete te hui. ʻA e ʻataʻatā mau hala. Mau mātā ia e fakamolemole ʻa e ʻAfiona. Ka mau pasi tāpuaki mai kotoa, kotoa pē kimautolu heni. Kinautolu ʻi ʻapi na, kau toka vaivai. Kau mahaki ia. Ala mai ho nima fai fakamoʻui. Fai homau fakamoʻui, fai homau tataki, fai homau maluʻi. ʻI ai ʻa homau hoko ʻaonga. Ke mau ʻaonga ki he ʻAfiona. ʻOtua Māfimafi, ka fononga mo e ʻAfiona. Feilaulau lotu ko eni, ngaahi fatongia ʻoku toe. Mai ʻaho ni hifo mai mau tāpuaki. Ke mau lotu ia mo e mau hū. ʻI he huafa ʻo ʻAlo Sīsū Kalaisi. ʻA ko ia mau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo maʻu hoʻomou ʻofa ʻi he siasi ni, pea ʻoua naʻa hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻi he talamalu ʻo e fonua pea mo e lotu. Kuo kamata ʻa e Hōsana ʻi he ʻaho ko eni. ʻAnanga mo e faingamālie ko eni, fakataha ʻo e ngaahi fatongia. Mo e faingamālie ko eni, ʻoku ngāue ʻe he ongo faifekau, ʻa e kau ko tau tui, mo e ngaahi fāmili, mo e kau ʻeiki, tama pē ʻi he ʻaho. Pea ki he fānau tama ʻa e siasi kuo fakahū ki loto fale ʻo e siasi ʻo Mene. ʻOku mau fakamoʻoni ʻo tau tuku pē ʻaho ni, koloa, hangē ko e lotu kuo fai, koloa. ʻOku lilingi ʻi loto fale ʻo e siasi, tau ona koloa ko ia. ʻOku tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, fai ngaahi sai ka koe hangē ko e lotu kuo fai, mau ʻanga, ʻo e ki he kakai, pehē ki he tauhi fāmili, ʻe tokoni ki he community, pea pehē foki ki he ngaahi fakalotu, ʻo tuʻu ʻa e gospel. Ko e palaia ia kiate koe ka maʻu pē, mau lou ka pē naʻe tokanga he kina mo poupou ki he ngāue ʻa koe, mau palaia. Pea ʻi he fakataha, talitali ʻa nautolu kau folau, nautolu ʻoku ʻahia mai ʻa e Moʻunga Heamoni, ʻo ʻuhi ko e ʻaho ni pea mo hono mahuʻinga, ʻuluaki Sāpate 42, ʻoku ʻi heni ʻa e foha ʻo e siasi, ko e foha ʻo e faifekau, ʻa Masiani, ʻoku hoko hono taʻu 21. Ko e makamaile ia, tāpuaki ʻo hangē ko e koloa lelei ʻo e ʻaho ni. ʻOku kei, tau kei kau fakataha pē mo e tama ko ē, ko e tokotau foha. ʻOku teʻeki ke ʻasi e senitā ni. ʻOku kei fetukutuku pē ʻo neongo pē tō mohumu, ko e fononga pē ʻa e hala ʻo e talavou. Ka ʻoku kei fakamoʻoni pē mo fakapapau, kei fai pē tauhi ʻo foaki mai ʻe he ʻEiki. ʻOku ʻi ai ka moʻoni, ʻa ia mau lea maʻu, ʻa ia lea moʻua, ʻa e fiefia pē ʻi he tokonaki moʻui ʻa e ʻOtua, ʻo ne fai maʻau, ʻo ikuna e hala fononga faingataʻa, ʻo e taʻu ʻe fakatauʻatāina neongo. ʻE fakakata e tangataʻeiki faifekau ia, ʻi he ʻaho ko eni tangata ne fakakata ki muʻa. Ka ko e ʻaho ni, ʻoku loto pē ʻa ʻĀmoni ʻi he lava ʻi fale ʻoku ne fakaʻilongaʻi ai mo tautolu e kaungā lotu ʻi ʻAfilika, ʻe tau kaungā tue, ʻo kaungā Hōsana he ʻaho ni. ʻE kei kae ʻatu mo e tau ngaahi tala fanongonongo. Ko e kamata pongipongi ʻetau uike Toputapu pe ko e uike Pāsione, ʻe ʻasi atu pē ngaahi vahevahe. Mōnite, kātaki ʻEkisoto, kātaki ʻi he vano ka hili pē ʻetau polokalama ko eni, ke tau ʻalu ki he tuka lotu. Fakamolemole ngaahi fāmili ʻo Matātai Hēvani mo ʻEkisoto, mo e meʻa fale lotu. Fakapā ʻe te ha, ʻa mai no te ka ʻasi ko.